So we drove around 3 laps around with the tractor, and it was just doing its own thing. I did not touch the wheel a single time. It was driving around by itself. Pretty incredible. And the conditions in the field are quite rough. It's very wet, but I felt confident in the tractor the entire time. It was great. Well, about this tractor and autonomous driving and everything else, what I can tell you is that LOVOL is really top. It is the first player. It can driven be like a robot, and no other company apart from LOVOL can achieve that. And I have no doubt that this is future. So I'm really happy to be here now and to see how things could be and probably would look in the future. หลังจากที่ผมได้เห็นการทำงานของระบบออโต้ไกด์แดนหรือว่าคันนี้ด้านหลังผมเนี่ยครับคือการขับเองเลยมันขับเองแบบจริงๆเลี้ยวเองวางหางเองจัดการตัวเองได้หมดในการถึงรวมไปถึงการเร่งความเร็วของตัวเกียร์การทำงานของเครื่องมืออุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะครับเห็นได้ว่าเรียกได้ว่านะทุกคน LOVOL เขาทำถึงจริงๆสำหรับตัวรถแท็กเตอร์ LOVOL คันนี้นะครับ